Najprej je uvod, akordi so v uvodu E-mol, A-dur, H7 in E-mol, potem drugi krog gremo pa ponovno E-mol, A-dur, C-dur, G-dur, H7 in pa E-mol. Če vam ga zdaj zaigram. V kitici imamo E-mol, H-mol, A-dur in pa G. In gre takole. Potem pa pridemo v predrefren, kjer so akordi D-dur, A-dur, C, G, H7 in E-mol. V refrenu imamo pa akorde G-dur, E-mol, H-mol, C-dur in D-dur. Ponovno G, E-mol, C, G, D in E-mol, C. Potem po drugem refrenu v pesmi torej končamo na C-ju. Po drugem refrenu pa gre v solo flavta in podlago igramo tam isto kot uvod, torej E-mol, A-dur, H7, E-mol in tako naprej. Še vložek, ki je nekajkrat v pesmi prisoten. Torej, na peti struni jaz zaigram z drugim prstom, torej s sredincem, naredimo hammer on, torej močno položimo drugi prst na peto struno na drugem polju, brez igranja z desno roko. Torej enkrat zaigramo prazno peto in položimo sredinca na potem to drugo polje, potem prazna četrta, prazna tretja in pa drugo polje na četrti struni.